манна кэлэн мустан бу Якутскай куоракка итэҕэл дьиэтэ тутулларыгар бары кэлэммит биир сүбэннэн бу Амос Прокопьевич проегын, дьиэ ис проегын өйүүргэ диэн кэлэн олоробут. Ону биһиги Саха сирин Ил Дархана Айсен Сергеевич биһиги бу проегы өйүө, өйдүө диэн эрэнэбит. Амос Прокопьевич оҥорбута бу саха киһитигэр чугас. Онон бу 34 улуус дьоно барыта кэлэн бу манна бэйэбит итэҕэлбит баар эбит диэн көрөннөр, чахчы бэйэлэрин ис итэҕэллэрин билиэхтэрэ, эрэниэхтэрэ. Оччоҕо бу биһиги саха дьоно итэҕэллээхпит диэн аан дойдуга кэлэр дьонугар барытыгар көрдөрүөхпүт этэ. Инник диэн тураммыт бу Амос Прокопьевич эскизнай ис бырайыагын үлэтин өйүүргэ диэн саха сирин дьонун ыҥырабыт уонна бу Ил Дархаммыт хайаан даҕаны өйүө диэн эрэнэбит. Ытыктабыллаах Ньурбам улууһун олохтоохторун аһаҕас суруктарын ааҕан, биһирээн, дойдум дьонун өйөөн кыттыһабын. Мин Күкэйдина Иннокентьевна Платонова норуот эмчитэ буолабын. Бэйэм билигин Таатта улууһугар итэҕэл сүбэтигэр үлэлэһэ сылдьабын. Аммос Прокопьевич Давыдов оҥорбут Саха итэҕэлин дьиэтин бырайыагын биһирииргэ уонна киин куораппытыгар тутууну саҕалыыры көҥүл биэрэргэ диэн. Бу бырайыагы оҥоһуллан саҕаланыаҕыттан билэбин, бэйэм даҕаны элбэҕи сүбэлээн, ыра санааларбын кэпсээн, элбэх ырытыыларга кыттыспыт киһибин. Бу бырайыак биир күнүнэн үүммэтэҕэ, кырата 10 сылы быһа чочуллан, элбэх дьон биһирэбилин ылан, көннөрүллэн, тупсарыллан, иитиллэн тахсыбыта. Итэҕэл хайа баҕарар омукка баар суол, саха киһитигэр билиҥҥи кэмҥэ бириэмэ ирдэбилэ диэххэ сөп. Онон олус туһалаах суолунан хардыылаан эрэр норуоккун өйдөөн, Сахабыт сирин олохтоохторун бииргэ түмэр баараҕай бырайыагы таах хаалларымаҥ диэн көрдөһөбүн. Аммос Прокопьевич этэр Итэҕэл дьиэтин ис барылын проегын өйүүбүт уонна республикабыт бу кэлэр 100 сылыгар сахалар киин куораппытыгар саха итэҕэлин уораҕайа тутуллара буоллар диэн баҕа санаабын этэбин. Федора Наумова, Майа, Мэҥэ Хаҥалас. Ньурба улууһун олохтоохторун аһаҕас суругар кыттыһан, Таатта улууһун олохтооҕо Сахабыт сирин Ил Дархана Айсен Сергеевич Бу саха итэҕэлин ураҕайын ис барылын хайдах сахалары барыларын түмэр, арахсыбакка бииргэ буолар эскизнэй бырайыагы көрөн дьаһалын уурааҕын быһаарыа диэн эрэнэбин. Сахабыт сирэ Таатта улууһа киэҥ туттар киһитэ Борис Федорович Мандар Уус биһирээбит бырайыагынан итэҕэл итэҕэл дьиэтэ тутуллара буоллар. Убаастабыллаах Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Сергеевич, биһиги Ньурба улууһун олохтоохторо, Ньурбаттан төрүттээх Дьокуускай куоракка олохсуйан олорор биир дойдулаахтарбыт Дьокуускай куоракка саха итэҕэлин уораҕай дьиэтэ тутулларын туруорсабыт. Ити күн буолуохтун Сахам сирин дьоно-сэргэтэ, дойдулабын, норуот эмчитэ көрбөччүбүн. Быйыл ыам ыйын 11 күнүгэр 2 2025 сылга Ил Дархаҥҥа аһаҕас суругу өйүүбүн. Итэҕэл киинэ тутуллуон баҕарабын уонна Ньурбаттан төрүттээх Давыдов Аммос Прокопьевич проегын өйүүбүн уонна итэҕэл киинэ баар буолуо диэн баар буоларын туһугар Саха сирин дьоно-сэргэтэ бары өйүүрбүт, эрэнэрбит, итэҕэйэрбит наада уонна Ил Дархан илии бэйэтин илиитин баттаан сир биэриэн итэҕэл киинэ тутуллуо диэн бигэ эрэнэбин. Саха сирин дьонугар уруй-айхал буоллун. Биһиги Ньурба улууһун олохтоохторо Дьокуускайга тутуллуохтаах итэҕэл уораҕайын тутуутугар Ньурба улууһун биллэр мас ууһа, көмүс ууһа Аммос Прокопьевич Давыдов эскизнэй проегын ити тутуллуохтаах уораҕай дьиэтин ис барылыгар туһаныахтара диэн эрэнэбит. Уонна Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев өйүө диэн бигэ эрэлбитин иһитиннэрэбит. Бу эскизнай проект Аммос Прокопьевич Давыдов оҥоһугун арыллыы түмсүү түмсүү аатыттан бары эмиэ өйүүбүт, өйдүүбүт уонна өйүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Саха киһитэ саха буолар кэмэ кэллэ дии саныыбыт. Биһиги саха сахабыт сиригэр наһаа элбэх итэҕэллээх атын-атын итэҕэл дьиэлэрэ бөҕөтө бааллар. Арай бу биһиги сахалар бэйэбит ис дууһабыт барыта дьиҥинэн итэҕэллээхпит дэнэбит буолан баран биһиги уораҕайбыт суох. Киин куораппытыгар биир улахан уораҕай тутуллара эбитэ буоллар Саха киһитэ барыта наһаа үөрүө этэ. Биир итэҕэлгэ, биир түмсүүгэ, биир киһи курдук кэлиэ этибит диэн эрэнэбит. Ол курдук биһиги Ньурбабыт улууһун норуотун маастара Аммос Прокопьевич Давыдов оҥорбут проегын бу биһиги Сахабыт сирин дьонноро, улуустара, туох баар нэһилиэктэрэ, дьонноро бары өйүөхтэрэ диэммит итэҕэйэбит уонна бу биһиги Ил Дархаммыт бу проегы өйүөҕэ уонна олоххо киллэриигэ кини өйүө диэммит биһиги сүрдээҕин итэҕэйэбит уонна бар дьоммут өйүөхтэрэ диэммит эрэнэбит. Биһиги итэҕэлбит уораҕайа үлэҕэ киириэ диэн эрэнэбит! Эрэнэбит!